suis la dernière vache. Génétiquement non modifiée. Comme il faut que tout le monde sache, j'ai les honneurs d'une prison dorée. Il paraît que ma grand-mère n'était pas qu'un numéro. Pour elle, pas vétérinaire, mais un entier, un vrai taureau. Il y avait encore des prés, elle buvait l'eau du ruisseau, allongée à l'ombre des pommiers, qu'il pleuve à verse ou qu'il fasse beau. Moi, je suis la dernière vache, génétiquement non modifiée. Je n'ai pas le même nombre de tâches que toutes ces pauvres tarés clonés. Pendant mes années génisse, dorlotée par des humains, une poignée d'écologistes qui me trahissaient à la main. Et même si certains rigolent méthodes ancestrales, les autres sont devenues folles, accros aux farines animales. Moi, je suis la dernière vache, génétiquement non modifiée. Et toute la journée, je marche, je rumine devant la jante blasée. La réserve ONGM s'étend sur 25 hectares. Ils ont recréé une ferme. Dommage que ce ne soit trop tard. Moi, je vais bientôt mourir comme le cochon d'à côté. On ne peut plus se reproduire, juste vous culpabiliser. Moi, je suis la dernière vache, génétiquement non modifiée. Comme vous êtes quelque peu lâche, vous ne vous sentez pas concerné. Moi, je suis la dernière vache, moi, je suis la dernière chèvre, moi, je suis la dernière fraise, moi, je suis la dernière poule, moi, je suis la dernière moule.